Tugita na mbere na nteto ingi, nandi akari ba Kangutu Athirugaiti gicigone kia Igembe South ni bathithitie maandamano ja kumeneria gutura mundune kwa kagita ka mieri 6. Akari baba baugite transformer iria yaikirue nteere iu yombere gutethia antu ba Kai aki, na nandi ni bakwenda thirikari itonyera kenda bomba gwitithia na mbere ngugi ciao. Imantu Kimenchu na ti Ngutu bari nacio akari ba Kangutu Athirugaiti gicigone kia ubunge kia Igembe South baumite na mathigi na kaju gakanene kwathira nteto cia ruruku thina iri banyamaritie kwagia stima kuma mweri o 9 mwanka muthiru. No light, no peace. Nyuma yabo kureterwa transformer ni thirikari, indi yatuika ni ya kuguna itonga bika biria bitumite uthoni na maabisa ba stima ba Kenya Power na kubekira kiondone. Itwerawa John Paul no utumana transformer iyija, indi wamona utumana transformer, kuri antu bangi bakwija nabo o bau ba stima, baa baromi lainine ii, kuuma wita Nkaria, bakeeja bakauga transformer ii nonka ikariwa 30,000 kenda bekira mwanki. Nibuo kana ni urongo? Kou transformer iria biutumete na mwanki ni 30,000 antu baa uu betitue. Ntuku ingi bekwija baikaira transformer ii, nende ciina ciumia o biili na nusu. Bekwija bewikira kau, benamire Nkaria bekira transformer, banenkerwa 15,000. Stima iu ciatigwa iakana. Athirwa aria kwi kangi bekire, banenkerwa mbeca, ibatiire kinya kwi iakana. Lakini aa nontu antu bai bayitie mbeca 30,000. Nibio bitumite mwanka thaa ii stima cia Ngutu itikwethia atia? Nibuo kana ni urongo? Ene stima kiani ki antu ba Kenya Power kabendaa ukumwe, kenda batwikira stima, na batwi twi wananchi, stima ka turiaa, tutumaira inya token. Ngugi inyingi baria athirani irungamite niuntu bwa kwagia stima, ueja kithomo aritwa na arimu ni mundune bari, na mauntu jangi jaria jakubatara uturo bwao bari akari. Nkwira Mheshimiwa John Paul Mwirigi, itukuria thina ya stima ndene ya cukuru yetu na ntura yetu. Stima ici itutethethagia mantune ya ruuji, nontu aritwa betu batumaira ruuji rwa mbwao, icio itumigaa ikaringa ruuji rweta matangine era cukuru, kuu ita riringi inya cukuru nikwithirwa ina thina ya ruuji. Ana betu rirua tutumaira ubaurira tukandu twa kuthoma, jau ndi na murito wa class 8, no mbasi inya mbia cia kugura kandu, na gwatuika mwana okwa atithithia homework mucii, aria akuthithia homework mucii, eta cukuru, preps iria bathomaa rugiri bationa bia kuthoma, na inya kwita cukuru mapema, uu ni umwe na utheri, nontu arimu abeteraa weru bukeeja, kenda baritanwa. Ikiaku na mbu bagwitie mubunge John Paul Mwirigi kubetika, o ta uria bakumwira ni bamwitikire igitene riria abendaga. Hoteli iti ya lani yele, mama onge urua hoteli na yele kamutu wakwa ka kasabati, arua mandazi yawe. Ekurua mandazi yawe ngita wake oro, mandazi ya kamutu kamwe yeo kuma rukiri mwanka oro mandazi wi yareo. Ndenda boro ni mucuna mandazi kana ata nkuthithia mbete mbura mutu yonge ruuyu. Twa John Paul nashughulike. Ya ndarekire mani ndaisi wona akuluka nkoni nto ibia muno. Na Kawira Mwangaza ndakugwata cia wendekire meno ngigweta ngigwa i mami okwa. Kakwatwikire mama kawatutianiria bwetha kweri. Angalia hata nywele zangu vyenye zimeparara. Hata salon. Sioni mahali pa kufanyia kazi. Kazi zimefungwa, wazee wetu tunakaa na akina baba kwa nyumba, watoto tunakuwa, TV zetu zimekuliwa hata na panya, hatuoni kitu, taarifa hatuoni. Saa rais ashughulike. Dennis Mugendi, Weru Njuma, nturene ya Kangutu, wandini ya Athiru Gaiti, Igembe South, kaunti ya Meru.